KANUKOKA-p siulittaasua Palle Jeremiassen Ilulissaniittoq Skype-ikkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Palle, ilaasortassi kommunalbestyrelsimiittut kattuffiup nukillaannerulernissaa aarleqqutigaa taamatut aggulunneqarpat. Tamanna paasisinnaaviuk? Aggulunneqarnissaanut tunngasoq, taanna aammalu qanoq aaqqissuussaanissaanut tunngasoq taanna sulingasoqartussanut ataatsimiititaliami pilersitsinitut kingunerisaanut suliassanngortinnikuuarput. Aamma angunianngilluinnarparput kattuffiup sanngiilsinneqarluni aaqqinneqarnissaa. Ataatsimiinnitsinni arlaleriarluni ersarissarneqarpoq kattuffik nukittuujulluni aammalu suliani massakkut ingerlatani sanngiillinani ingerlateqqissagai taanna anguniarneqassasoq. Kisiannimi aamma aggulunneqartussanngorpoq. Tassami, Palle, aggulunneqartussatut siunnerfigineqarpoq illoqarfinni assigiinngitsuni, KANUKOKA immikkoortinneqassalluni. Tassuunakkut qanoq nukittuujuinnarnissaa qanoq qulakkeersinnaassiuk? Aggulunneqarnissaanut oqariartuut periarfissat ilagivaat. Ukua ataatsimiititaliap siunnersuuteqartussaapput KANUKOKA-p siulersuisuinut qanoq ililluni, qanoq isikkoqarluni KANUKOKA ingerlaqqissanersoq, suli taanna aalajangivinneqarnikuunngilaq. Aap, ilumoorpoq aggulunneqaruni sanngiillissaasoq, sanngiillisinnaanera uanga tassuunakkut ilalersinnaavara. KANUKOKA piffinnut allanut nuunneqaruni tamakkiilluni, tamakkiisuulluni inissisimaguni nukittuujunerpaassaaq. Kisianni aamma periarfissat allat tikkuartorneqartut ataatsimiititaliap massakkut pilersitatta KANUKOKA-p siulersuisuni saqqummiuttussaavai. Taakkulu aallaavigalugit KANUKOKA siulersuisui innersuussussaapput aallartitanut, aallartitallu pinnginnerini aamma ukua innersuussutigineraat kommunalbestyrelsinut ingerlateqqinneqartussaassallutik, kommunalbestyrelsillu namminneerlutik, uagut kommunalbestyrelsi peqqusinnaanngilarput ataatsimeeqqullugu, kommunalbestyrelsit namminneerlutik ataatsimiinnissamik immikkut aaqqiniarunik tassa pissusissamisoortutut isigivara. Aap, tassa pissusissamisoortutut isigivara. Suu, nakkaterluinnaatigut taava Palle Jeremiassen imaappoq, ilaasortassi, kommunalbestyrelsimi ilaasortat una kissaatigisaat tusarniarneqaqqaarnissartik taanna aamma pissaaq allaqqusinnaanngitsutut. Kisianni pissusissamisoorluinnartutut isigivara. Kommunalbestyrelsi kisianni peqqusinnaanngilagut uagut ataatsimeeqqullugu, kommunalbestyrelsi taakkua paasissutissanik tamanit nassinneqassapput, taava ataatsimiinnissaminnik piumasaqartut aamma taakku ataatsimiititsineqarnissaat naatsorsuutigaara. Taamatullu suleriaaseq ingerlasariaqarpoq kommunalbestyrelsit KANUKOKA pigimmassuk. Palle Jeremiassen, KANUKOKA-p siulittaasuaa, qujanaq toqqaannartumik periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Ilissilu.